anthu mdziko muno awapempha kuti asakhale momantha pomwe boma likuyesetsa kukhazikitsa njira zolimbanirana ndi mliri wa Ebola ngati ungabuke mdziko muno. Ndipo anthu ndi kampani zochita malonda awapempha kuti achilimike pa ntchito yokonza katundu wapamwamba pomwe chionetsero cha zamalonda cha chaka chino achitsekulira lero. Nkhani yathu yoyamba, unduna wa zaumoyo ndi ukhondo molumikizana ndi unduna wa zaulimi wakhazikitsa ntchito ya zaka zitatu yomwe cholinga chake ndi kuphunzitsa anthu kuti adzimwa mankhwala motsatira malangizo a zachipatala pofuna kupewa mpima wa tizirombo tina toyambitsa matenda. Mwambo wokhazikitsa ntchitoyi unachitika mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti ili la Austin Fukula lomwe akuwerenga ndi Beatrice Mwape. Mmodzi mwa akuluakulu mu unduna wa zaumoyo Dr. Annie Mwale ati kafukufuku waonetsa kuti anthu akupitirira kumwa mankhwala mwachisawawa akamva nthupi kupweteka, zomwe zikuchititsa kuti asamachire akalandira mankhwala ku chipatala. Dr. Mwale wati pachaka imfa zoposa 3000 zimadza kamba kuti anthu amamwa mankhwala ochepetsa ululu omwe sanagwire ntchito mthupi mwawo chifukwa choti thupilo linapima ku mankhwalawo. Tikapanda kugwirira ntchito limodzi tikhoza kupeza kuti mwina tikukonza kudza umoyo wa anthu koma kuzinyama zinthu sizikuyenda bwino. In the end kachirombo kaja mudziwaso kuti kuli tizirombo tina timatha kuchoka mu zinyama kupita mu anthu. Tikhoza kukhala kuti tikuluwa mmene paja tili kale resistant 1 2 tikhoza kukhala kuti mankhwala ena kuti mwina timagwiritsa ntchito konsekose akhalanso resistant kuti tikamaza kugwiritsa ntchito ku anthu kuja sakugwira bwino ntchito chifukwa chokuti apanga build resistance chakuti kuzinyama. Mkulu wona za umoyo wa ziweto mu unduna wa zaulimi a Julius Chulu ati mchitidwe omwewu umachitikanso ndi ziweto pomwe alimi ena akumapereka mankhwala mopanda chilolezo cha alangizi a zaulimi, zomwenso zikuchititsa kuti mankhwalawo adzikhuza umoyo wa anthu omwe akumadya nyamazo. Kukudya nyama ija umapeza kuti munthu muna wake mulimi uja adayipatsa mankhwala osakuwuzani kuti ndayipatsa mankhwala dzulo. Ngati ku tomato athira mankhwala lero mawa tomato chakagulitsa ndeti akafika mpuchani mupoto mwa anthu mukadya mankhwala aja akalowa mthupi mwa munthu ndeti simwadya pang'ono mukadzapita ku chipatala bakteria wa mthupi mwanu uja woti adazolowera mankhwala aja ndi bakteria oyambitsa matenda uja amakhala ofanana amene munayeke mthupi uja nakasuja adazolowera kupeza kuti mankhwala aja akupatseni akuchipatala aja osagwira ntchito. Unduna wa zaumoyo ukugwira ntchitoyi m'maboma 6 monga Chikwawa, Machinga, Salima komanso Lumphi yomwe kwambiri ayamba mzipatala za m'mabomawa. Nawo unduna wa zaulimi uyamba ndi maboma 3 a mchigawo chapakati monga Mchinji, Dowa komanso Lilongwe, ndipo zomwe atazapeze m'mabomawo ziwathandizira powonjezera maboma ena mu ntchitoyo. Boma lati ndilodzipereka kukhazikitsa ndondomeko zochuluka zomwe zithandizire kukweza umoyo wa anthu mdziko muno. Ogwirizira udindo wa mlembi wamkulu mu unduna wa zachuma ndi chitukuko a Sophie Kang'oma ndiwo anena izi ku Lilongwe pomwe amatsekulira msonkhano wofalitsa zotsatira zakauniuni wa omwe manja akupeza chakudya ndi ndalama. Zotsatira zomwe zina zaonetsa kuti mavuto azachuma alipobe ochuluka kamba kazifukwa zosiyanasiyana. Catherine Banda walemba ripoti ili. Uyu ndi kafukufuku yemwe amaona ngati manja ali ndi chakudya komanso ndalama zokwanira pa moyo wawo komanso thanzi la ana. Zotsatira zakafukufuku watsopanoyi akuti zikusonyeza kuti manja akukumana ndi mavuto azachuma kamba kakusintha kwa nyengo, mvula yomwe sikudalirika pena mwazina. Ogwirizira udindo wa mlembi wamkulu ku nthambi yoona za mapulani azachuma ndi chitukuko yemwenso ndi wapampando wa komiti yoona za momwe miyoyo ya anthu ikuyendera a Sophie Kang'oma ati zotsatirazi ndi zothandiza boma kuti liziyika ndondomeko zolingana ndi momwe zinthu zilili ndinso kukhala ndi ndondomeko zoyenera zothandizira kutukula anthu. Iwo ati pakadali pano boma likuchita ndondomeko zolingana ndi kusintha kwa nyengo za mtukula pakhomo ndinso thumba la chitukuko la CDF pofuna kuti umoyo wa anthu m'madera upite patsogolo. Pakali pano panimalisatsawa poti angokwaniritsa zimene boma limaona kale kuti kunjaku malingana ndi nyengo mene yasinthira ulimi sukuyenda mene umayendera m'mbuyomu. Pali zambiri zimene zasintha anthu sakukolola mene amakololera m'mbuyomu. Ndiye pali kale ndondomeko zimene zinayikidwa zimene zikupangidwa implement
ndipo ndikukhulupirira kuti kubweranso kwa CDF imene ikulimbikitsa chitukuko chochokera kumudzi kupita mmwamba, osati chokera kuboma kupita pansi koma kuchokera kumudzi kupita mmwamba, zithandiza kwambiri chifukwa kuti anthu alikali ndi ma ideas pansipo, zingothandizira kuti athandizire zimene boma layamba kale. Mkulu wa bungwe la Save the Children kuno ku Malawi, Abekimpilo Khanye, ati zotsatirazi zithandizire kuti mabungwe aziyika ndondomeko ndi kukhazikitsa mapulogalamu olingana ndi nyengo yomwe anthu akudutsamo, zomwe zithandizire kubweretsa kusintha pakati pa anthu. Kafukufuku wa momwe mabanja akuchitira pa zachuma anachitikanso mchaka cha 2014 ndi 2015, ndipo ati tsopano zambiri zasintha pa umoyo wa anthu, ndipo kudalira zotsatira zakale kukhoza kumasokoneza momwe ntchito zothandiza anthu zikuyenera kukhalira. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Boma labwereza kuchenjeza anthu am'maboma achikwawa ndi Msanje kuti alekeretu mchitidwe ophana pomanamizira kuti munthu wasowetsa ziwalo za malo obisika za anthu ena. Nduna yona zofalitsa nkhani Shadrack Namalomba ndi omwe anena izi m'bomali pomwe iwo pamodzi ndi nduna zinayi amaphunzitsa anthu zakuipa kutengera malamulo m'manja mwawo. Simeon Boyce wadzandiripo ndi makamaka wadzandiza mbiri mu ripoti ili. Nduna yona zofalitsa nkhani ya Shadrack Namalomba abwera limodzi ndi nduna yona zachitetezo cha mdziko apita mukhito, wachiwiri wawo Anoman Chisale, nduna yona zachisamaliro cha anthu Mayi Mary Navicha ndi nduna yona za maboma ang'ono a Ben Phiri. Msonkhano ukudza kutsatira mchitidwe otengera malamulo m'manja omwe wadzetsa imfa za anthu 3 m'maboma a Nsanje ndi Chikwawa powaganizira kuti anasowetsa ziwalo za malo obisika za anthu ena. Polankhula pamwambo wa masewero a mpira wa miyendo apakati pa matimu a Blue Eagles ndi Ndamela Select ya mboma la Nsanje, nduna yona zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba alangiza anthu a mbomali kuti apewe mchitidwe ophana pomanamizira kuti munthu wasowetsa ziwalo za malo obisika a munthu wina. Maliseche tusasowa ndipo nkhalidwe umene uthe kutero kupanga zimenezi kupha nzathu kupha zinzathu ndi mulandu. Ndiyeni tabwera kuno ndimene mwaoneramu ndipo khala ngati kuti anthuwo amvetsetsa ndithu. Komanso timanena kuti mmene nayankhula ziphunzitso zina zikhulupiriro zina zimene zikutitani zikutichitira sakutichitira bwino. Zina zoyipa zimene sikutichitira bwino ndi asing'anga akumapezeka kuti no akumatenga mauthenga awo kumapita pa maradio. Mpezekano kuti ngati kuno kuli Nyatepa kuli community radio zosiyanasiyana kapena ku national radio kumene kumapezeka kuti akupitisa mauthenga aja nkumanena kuti yayi mukafuna kuti mulemere mankhwala alipo, mukafuna kuti ati mutsirike munda mankhwala alipo, bwerani kwa ine. Mukafuna kuti yayi mukhale ndi maliseche abwino kapena maliseche anu kuti asasowe kumene, yayi bwerani kwa ine ndikupasani mankhwala. Kumene kuli kunama kunja kuno tosefa amalawi timakhulupirira Mulungu, ndipo Mulungu Baibulo limene timakhulupirira ife komanso ngakhale mu Korani mmene samakamba za nkhani yakuti munthu akakupatsa mankhwala kapena sing'anga angakupangire zinthu zinazo. Kongofunika ndi kulimbikira ntchito. Ndipo polankhula nduna yona zachitetezo cha mdziko apita mukhito ati apolisi amanga munthu wina aliyense yemwe apezeke akufalitsa malipoti abodza kuti ziwalo zake za malo obisika zasowa. Dziko lathu la Malawi ndi dziko lotsatira malamulo, ndi pasapezeke wina aliyense ofuna kutengera malamulo m'manja mwake. Ngati munthu tikuona kuti pena pake palakwika tiye timutenge tikampereke ku polisi, apolisi aja ndi process yawo akayosesa kuti munthu uja apite ku court akaweruzidwe kuti ngati ali wolakwa munthu uja ndiye khoti likampasa chigamulo. Koma tisatenge malamulo m'manja mwathu, chifukwa tikatenga lamulo m'manja mwathu choyambirira nchonena kuti lamulo lomwe limamba kuphwanyika ndi lamulo. Komanso china chachiwiri nchonena kuti ngati panali umboni wankhanina iliyonse umboni uja umapeza kuti wathera pomwepo. Koposaposa anthu ambiri tawayika m'masiye osiyanasiyana, ana akumakhapa maosiye, azimayi akumakhapa umasiye, nkhani zake kuzisata bwinobwino mwina nchilungamo chenicheni palibe. Padakali pano boma latumiza apolisi 300 omwe akugwira ntchito yosungitsa bata, ndipo amanga kale anthu oposa 90 omwe akuganizira kuti akukhudzidwa ndi kuphedwa kwa anthu 3 powaganizira kuti anasowetsa ziwalo za malo obisika za anthu ena. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango ati pakufunika pakhale kukambirana ndi kumvana mwamchangu pa mkangano wa malo umene ulipo pakati pa kampani ya Kawalazi Tea Estate
ndi anthu okhala mozungulira malo a kampaniyo. Amuhango amakumana ndi anthu akumidzi komanso eni kampaniyo kuti amve mbali zonse, kumene pamapeto pake anena kuti pakufunika komiti yapadera ya nduna kuti iyendetse bwino nkhaniyo. Hassan Phiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndunayi inayamba ulendo wake oyanjanitsa anthuwo ndi kukumana ndi mafumu komanso anthu amene akhuzidwa ndi nkhani ya malo kumzenga dera la mfumu yaikulu Kabunduli m'boma la Nkhatabe. Anthuwo akudandaula kuti kampani ya Kawalazi Tea Estate ikupangira malo a makolo awo pomaonjezera malo kuwasiya anthu akusowa malo olima. Ndipo nayo kampani ya Kawalazi yati anthuwo akulowerera malo awo kufika poti anthuwo analowerera mtunda oposa mahekitala 2500. Apa Amuhango apempha kuti pakhale komiti yapadera ya nduna kuti ithandizire zokambirana za mtendere pakati pa magulu awiriwo. Ndeno a president asimikiza kuti mkangano wa pakati pa Kawalazi ndi anthu akumizi kuno ku Kabunduli kuno kumzenga uthe mukambirana mwa mtendere. Ndiye kunoko ndauzidwa kuti pali komiti imene akuyang'anira district commissioner timati mediation team imene ikukambirana pakati pa Kawalazi ndi eni ake akuno kumzenga ndi Kabunduli. Ripoti atiuza kuti ripoti ili rede imene apereke atakambirana. Ndiye ndanena kuti ngati zimene zituluka mu ripoti imeneyo ya mediation team ngati sizogwira mtima ndi pempha chwa president cholinga chawo ndichoti mkangano umenewo uthe. Ngati zimene akambirana komiti sizithesa mkangano umenewo ndipereka recommendation kwa president kuti bwanji ayike komiti ya ministers makamaka ineyo mene ngati ndikuganiza ngati Minister of Justice ayike komiti ya Minister of Justice, Minister of Lands, Minister of Local Government, Minister of Labor, mwinaso ndi Minister of Gender. Mfumu yaikulu Kabunduli yati chiyambire mkangano kuderalo kulibe mtendere chifukwa kampani ya Kawalazi ikumaopseza anthu komanso kuchitira nkhanza nzika za deralo. Mfumuyo yati anthu oposa 20 anawamanga ndipo ali ku ndende zosiyanasiyana. Mawu ake oyimira kampani ya Kawalazi Tea Estate Atonda Chinangwa ati amva zimene anena nduna ya zachilungamoyo kuti pakhale zokambirana za mtendere ndipo iwo ndi okonzeka kutsatira zimene boma likufuna. Ndikuwaife kuthokoza anduna pa zimene ananena ndipo tikugwirizana nawo kuti nkofunika kuti estate ndi anthu amene amachokera malo ozungulira akuyenera kukhala ndi ubale wabwino chifukwa estate imafuna anthu ogwira ntchito amene amachokera mizi yozungulira estate. Komanso mizi yozungulira estate imafuna chuma chawo kuti chiyende bwino chimachokera zimene zimachitika pa estate pano ngati a transport, ma businesses ndi ena. Soyenza kuti awiri amenewa akuyenera kukhala pa ubale wabwino kuti apitire kutukuka ndi kupita patsogolo. Kampani ya Kawalazi imalima ndi kupanga tii komanso mteza wa makademia ndipo ili ndi malo oposa mahekitala 8000. Hassan Phiri, MBC, Nkhatabe. Anthu mdziko muno awapempha kuti asakhale mwamantha pomwe boma likuyesetsa kukhazikitsa njira zolimbanirana ndi muliri wa Ebola ngati ungabuke mdziko muno. Izi zikuza pomwe matenda awa apha anthu ochuluka mdziko la Democratic Republic of Congo. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Anthu oposa 130 afa ndi matenda a Ebola mdziko la Democratic Republic of Congo pomwe anthu oposa 500 akuwakayikira kuti ali ndi matendawa. Bungwe lona za umoyo pa dziko lonse la World Health Organization WHO lavomereza izi ponena kuti mtundu wa nthendayi ukuyambitsidwa ndi kachirombo kochedwa Bundibugyo. Kubukanso kwa matendawa kwadzetsa mantha pakati pa anthu a m'mayiko mu Africa kuphatikizapo kuno ku Malawi. Koma mmodzi mwa akuluakulu ku nduna ona za umoyo mdziko muno Amavuto Thomas wati anthu asakhale ndi mantha kwambiri popeza boma layika ndondomeko zothandiza kulimbana ndi matendawa ngati atabuka. Takhazikitsa ndi ndondomeko zimene tikuunika anthu amene akulowa mdziko muno kudzera mzipata zonse. Ngati dziko timakhala ndi ndondomeko zimene timatsatira pamene tikukonzekera matenda asiyanasiyana. Ndondomeko imene ilipo ya Ebola mzipata mwathu mmene anthu akulowera tikuunika ndithu anthu amene akubwera choka mayiko asiyanasiyana. Komanso mzipatala zathu
ndizokonzeka komanso kaunoni achitika ndithu madera osiyanasiyana. Ndicho linga chakuti atati matenda amene wafika kuti tiasamala bwanji anthu. Omwe amayamikira boma akamba kokhala tcheru pa matendawa, mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa nkhani za umoyo kuno ku Malawi, Maziko Matemba, apempha bomalo kuti lizifotokozera Amalawi pafupipafupi pamomwe zinthu zilili. Makamanga chimene tinakapempha nchona kuti mukumbukira bwino kuti nthawi ya COVID komanso ya polio komanso matenda ena pakatipa tinamemesa kunduna kuti azitulutsa dashboard kapena ndondomeko ya amene zilili ngati kulibekesi ngati ilipo afotokoze ngati pali masuspect angofotokoza kuti anthu adziwe kuti akhalenso ochilimika kuthandizira mpata odziwitsa anthu za kuziteteza ku matenda amene. Ebola ndi nthenda yopsa kwambiri. Nthendayi imayambitsidwa ndi tizirombo kapena kuti mavairasi osiyanasiyana. Nthenda ya Ebola imaononga misempha ya magazi, munthu odwala yamatuluka magazi kunja ndi mkati mwa thupi, ndipo ziwalo za thupi sizigwira bwino ntchito yake. Akatswiri za chipatala ati nthendayi ndiyochizika ngati odwalayo atapeza thandizo la chipatala mwansanga. Nthenda ya Ebola inapezeka koyamba mchaka cha 1976 mdziko la Democratic Republic of Congo, moti aka ndikachinambala 17 kuti nthendayi ibukenso mdzikolo. Pakadali pano bungwe la World Health Organization lati patenga miyezi 9 kuti papezeke katemera wa nthendayi yomwe ndi ya mtundu wosiyana ndi Ebola ya mbuyomu. Charles Pensulo, MBC, Blantyre. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Boma lakhazikitsa ntchito ya zaka zitatu yothandiza kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Anthu mdziko muno awapempha kuti asakhale momantha pomwe boma likuyesetsa kukhazikitsa njira zolimbanirana ndi mliri wa Ebola ngati ungabuke mdziko muno. Ndipo anthu ndi kampani zochita malonda awapempha kuti achilimike pa ntchito yokonza katundu wapamwamba pomwe chionetsero cha zamalonda cha chaka chino achitsekulira lero. Takulandiraninso ndipo popitirira ndi nkhani zathu, anthu ndi kampani zochita malonda awapempha kuti achilimike pa ntchito yokonza katundu kuti akhale wapamwamba ndi cholinga chopeza misika yakunja yochuluka. Nduna ya zamalonda ndi mafakitale Simon Itaye wanena izi pamwambo otsekulira chionetsero cha malonda cha chaka chino mu mzinda wa Blantyre. Ndunayi yati dziko lino silikutha kupeza ndalama zakunja zokwanira kamba kuti likumatulutsa katundu osawonjezera phindu. Elini Chimoyo wafika ndi ripoti. Nduna ya malonda Simon Itaye anayendera malo omwe amalonda osiyanasiyana kuonetsa malonda awo asanatsegulire chionetserocho. Iwo ati zomwe aona zikusonyeza kuti dziko lino lili ndi kuthekera kopititsa patsogolo ntchito zopanga katundu. Koma anatsindika kuti pakufunika kuti dziko lino lisiye kutumiza kunja katundu yemwe ndi osawonjezera phindu kamba kuti izi zikusokoneza tsogolo la chuma cha dziko. Kotero Itaye wapempha kampani kuti zizika chuma chochuluka mu ntchito zonjezera phindu la katundu makamaka ochokera ku ulimi. Ngati ife titalimbikira kuikaluntha kuti tikweze zopanga zinthu tokha tikhulupirira kuti tikhoza kupanga bwino chifukwa chakuti malo munomo titati tione makampani opanga zinthu si ambiri, koma ifeyo ngati a ministry tikuyesetsa kuti akhale ambiri. Ndi zimene tikupanga ndizokuti tikuyang'ana anthu amene akulima zinthu ndikuona kuti kodi ngati akulima zinthu tingapange bwanji kuti akhalepo ambiri andi tiathandize kuapatsa magrant, kugula ma-equipment opangira zinthu, kugula machine opangira zinthu kuti zinthu zina zizipangidwa konkuno. Wayankhula pamwambowu mkulu wa bungwe la anthu ochita malonda la MCCCI Ronald Ngwira wati iwo aonetsetsa kuti agwire ntchito ndi boma kuti liyike ndondomeko zokomera ochita malonda kuti azikwanitsa kupititsa patsogolo ntchito yopanga katundu. Chemba tilosangala kuti kwabwera more than 200 ozaonesa katundu wawo zipangizo zawo, ndipo tilosangala kuti anduna atsekulira tikuyembekeza ndi chiyembekezo chachikulu kuti makampani amene abweretsazo agulitsa komanso apanga ubale ndi maiko akunja komanso ena ndena ofuna kugula kapena kugulitsa kuti tiyende limodzi.
moti chiyembekezo chathu ndichoti limodzi ndi nduna wa trade and industry limodzi ndi chamber tikhoza kuyenda limodzi kuti mawu a makampani komanso chitsogolo chogulitsa katundu wochulukira kunja zikhoza kutheka. chionetsero cha chaka chino chili pamutu olimbikitsa chuma chokhazikika ngati njira yotukulira ntchito za mafakitale. mutuwu ukugwirizana ndi nsanamira za boma zobwezeretsa chuma cha dziko mchimake zomwe mwazina zikulimbikitsa ntchito za mafakitale zomwe zili ndi kuthekera kopereka mwayi wa ntchito ndi kubweretsa ndalama zakunja. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi yati sabata yamawa ikumana ndi kampani zogula fodya mcholinga choti apeze njira zothana ndi vuto la kubwezedwa kwa fodya ochuluka mu misika yogulitsira fodya. Wapampando wa komiti Anthony Kamoto ndiye wanena izi atayendera msika wa fodya wa Limbe mu mzinda wa Blantyre. Mtolankhani wathu George Panda wadza ndi nkhani yonse. Malonda fodya chaka chino akumana ndi mavuto monga kuchuluka kwa fodya yemwe akubwezedwa kwambiri mu misika ya fodya ya mdziko muno. Mwa misika yonse inayi ya mdziko muno vuto lilakula kwambiri zomwe zikukhuza kwambiri alimi a fodya. Pofuna kupeza njira zothana ndi vutoli, komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi yayamba kuyendera misika yogulitsira fodya ya mdziko muno. Malinga ndi wapampando wa komiti iyi a Anthony Kamoto, kuyambira sabata lamawa komiti iyi ikhala yokambirana ndi kampani zogula fodya pa nkhani ya kuchuluka kwa fodya yemwe makampaniwo akumubweza ku misikayi. Alimi akudandaula general kulilongwe akudandaula kuno kulimbi alimi akudandaula kwambiri akumana ndi mavuto osiyana-siyana. Ndiye tinabwera kuti tizamve mavuto akulimbi chani, tamvesera alimi, tamvesera matransporter, tamvesera siyana-siyana ma associations yawo, tamva mavuto onse ndipo tinali chipinda takambirana. Ndipo moving forward taona kuti ndipofunika kuti pakhale meeting ya onse okhuzidwa ndi nkhani ya fodya kuti tikambirane. Zinazo zoti zikhoza kuthesedwa kompando, zinazo zodikira meeting imene koma ndithu cholinga chathu chona kuti potha pa tsiku tikhale ndi mitengo yabwino mulimi apindule. Mawu ake wapampando wa bodi yoyendesa ntchito za Tobacco Commission Mbusa Daniel Gunya anati bungweli likuchita chotheka kuti mbali zonse zokhuzidwa zikambirane mwansanga. Alimiwa takhala tikumana nawo nthawi ndi nthawi, komano mukangosiyana wiki imodzi mawiki awiri pamabwera mavuto ena atsopano amene pakufunikira kuti tizikumana nthawi ndi nthawi, pakalafunikira mwina wiki ndi wiki kuti potero issues zimene zikubwera koma zizikambidwa nthawi yake yomweyo. Amenewa lero takambirana nawo, sabata lamawa tikamba nawonso. Pali madando ambiri, fodya kubwezedwa, fodya sakugulidwa bwino, amene akuanyamulira fodya wa magalimoto nawonso akudandaula sakutsitsidwa mu nthawi yake. Choncho pali mavuto ambiri amene nthawi ndi nthawi tizikhala tikumana nawo alimiwa kuti tizikambirana. Mtengo ogulira fodya wapakatikati wa chaka chino ndi $2.12 yomwe ndi 3,712 kwacha pa kilogram. Ndi mmene zinthu zili pakadali pano, boma, alimi komanso makampani ogula akuyenera kupitiriza kukumana ndi cholinga chokuti akambirane nkhani yokhuza mtengowu. George Panda, MBC, Limbe Auction Flows. Ndipo mu nkhani zathu zakunja, mmodzi mwa anthu ochita malonda mdziko la Nigeria Aliko Dangote wati atsekula ntchito za kampani yoyenga mafuta mu limodzi mwa maiko a mchigawo chakuvuma ku Africa. Pali chiyembekezo choti kukhazikitsidwa kwa kampani kuchepetsa mavuto akusowa kwa mafuta omwe maiko anderali akumana nawo. Telson Magombo wafika ndi nkhani yonse. Kampani ikakhazikitsidwa izitha kuyenga mafuta pafupifupi malita 100 miliyoni pa tsiku, omwe ndi okwanira maiko onse akuvuma kwa Africa. Dangote ati alengeza za dziko lomwe kampani ikhazikitsidwe posachedwapa.
malinga ndi akatswiri oona za ntchito za malonda, kukhazikitsidwa kwa kampaniyi kuli ndi kuthekera kochititsa kuti mtengo wa mafuta nderali utsike, kamba kuti maiko a nderali amadalira mafuta omwe amayitanitsa kuchokera m'maiko a aluya. Akatswiriwa atinso kukhazikitsidwa kwa kampaniyi kuthandiza kuti anthu nderali apeze mwayi wa ntchito. Johnson Magombo, MBC. Ndi nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Boma lakhazikitsa ntchito ya zaka zitatu yothandiza kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Anthu mdziko muno awapempha kuti asakhale momantha pomwe boma likuyesetsa kukhazikitsa njira zolimbanirana ndi mliri wa Ebola ngati ungabuke mdziko muno. Ndipo anthu ndi kampani zochita malonda awapempha kuti achilimike pa ntchito yokonza katundu wapamwamba pomwe chionetsero cha zamalonda cha chaka chino achitsekulira lero. Kumbukirani kuti mutha kupezanso nkhanizi komanso zina zambiri popita pa tsamba lathu la intaneti la mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndi mnzangayu Tawson Kamalata. Mwakoma nonse. Mwasabani nonse madzulo ano